Patijuguetes. Hola chiquis, hoy os traigo la nevera de Chopkins y a Bablesha, una Choppy. Mirad qué bonita es. Vamos a abrirla. Trae esta tarjeta BIC con un código que podéis usar en el juego de Chopkins. Y aquí tenemos a Bablesha. Es preciosa. Mira los ojos de color rosa y el pelo. Es articulada, como podéis ver. El pelo es precioso. Lleva unas cuantas gomitas y da la sensación de que lleva, pues, bolitas. En su diadema también podemos ver bolas de chicles, este lacito. También encontramos bolas de chicles en su vestido y me encantan sus zapatos. Su tacón es una máquina de chicles. Preciosos. Trae esta base para que podamos ponerla de pie. Y aquí tenemos a uno de los dos Chopkins exclusivos que podemos encontrar en el set de Bablesha. Este es Gumball Gabby y es una bola de chicle. Y este de aquí, que es una máquina de chicles, es Bablesius. Estos dos Chopkins son los mejores amigos de Bablesha. Su bolso es de color amarillo. También es una bola de chicle. Vamos a ponérselo. ¡Wow! Perfecto para ir de compras, ¿verdad? También trae un cepillo de color morado, que tiene también forma de chicle. Recordad, antes de salir de compras, tenemos que ir bien peinadas. Y ahora vamos a ver la nevera. Bueno, yo tenía muchísimas ganas de tener la nevera. Sobre todo por los 6 mini Chopkins exclusivos que trae. Trae un vaso para el hielo. Trae 6 mini Chopkins, que son 6 huevos. Y 2 Chopkins exclusivos. Este es uno de los 2 Chopkins exclusivos. Es Strawberries and Cream. Y este otro es soda. Y es una botella de soda. Una de las cosas que más me han gustado son los 6 mini huevitos que vienen. Trae un montón de pegatinas. Podéis decorar la nevera como más os guste. Yo he puesto unas cuantas. ¿A que quedan chulis? Ahora vamos a ver qué pasa cuando metemos aquí un Chopkin. Cerramos. Cogemos el vaso. Apretamos y ¡mirad! ¡Ha caído dentro del vaso! Bueno, he metido a soda porque no tengo hielo. También me gusta mucho de esta nevera que podemos usarla para guardar nuestros Chopkins, porque mirad todos los compartimentos que trae. Es genial, ¿verdad? Decidme en los comentarios si os gustan los Chopkins. Ah, y también vienen 2 bolsitas que son perfectas para hacer la compra. Y bueno, tanto la nevera como Bablesha me han encantado. Bueno chicos, si os ha gustado el vídeo de hoy, dale a la manita arriba.